Jotono sari kaham tini kisa live ma faike live fai ya ini tongmani no karon nukha Chini Maharaj tini aguli o faimani aguli o fai hoito VIP loan jo bo bini je natural samung khajani bagai hoito washroom thanani bagai VIP loan jo hapkana ajorao VIP loan jo BJP ni hastini leader stroke the central ni leader stroke state ni provari rok asukjak abo jeng srai ke nukha haifano lukurok khwlaimano abono viral khai tongo je BJP bai malai meeting khlaio hini abo actually nai di kaham kai a picture je nahanai je photo tisanai ayang photo ni uklok facing norok nugui mannai je ajaga TV haike kotorma kai screen tongo TV ni screen kotor TV kotor jat abo nukhaino saimano je abo je airport karon ajaga indigo ni signal te baki je flight tongnai rok ni go air rok te baki je flight chole mani flight ni bumung rok ajaga srai ke reject tongo norok naidi omo haike klai kaisa rajniti amte hai kai tabu troll je khalai tongani je Bubagra Tripura land greater Tripura land falka hei amti rokhai kwbangma tabu choloi tongo ga lukurok no mono koinai kaham kai srai kai jasai khai news to naidi haikeno sini bagai sini dofani bagai kaham ungnai hinai ang personally wansugo haino kaisa picture nungma baino kaisa photo nungma baino abono haino viral khaikeno ungya karon airport thanga kai ajaga kuno rajniti ya janjani rajniti bodol tongui no mano kwbangma VIP rok jungbo waisa airport thanga kai flight to kwbangma minister rok bai malai no mano nuglai no mano kok salai no mano as a human being as a borok manusya hisabe kok salai no mano kai ajaga Chini Maharaj sing tini nukha ajaga srai airport to je VIP lounge malai mani haikeba atkasa unfortunately aro nuglai mani amsuk bai judino dofano phalai rikha hini saito ka kai belakeno abo khao kosto mama hengo gai tini joto lukurok no koinai kaham kai nai di Maharaj ni je picture ni uklok phaisingo srai indigo rok sijak tongo je sabo bufro arrive ke bufro departure time arrival departure mane thana ni finally time joto airport na amoriwo kai VIP lounge bisingo bo aburi jago ga srai mangpli nugui tong tu phano sung judi sia haike samung khlai te kai sia haike kok sai tong kai ang lukurok no mano sanani muchungo kaham kai naimani yagulo joto post rok no khailai ke kai no chawan ajaga Chini Bubagra kebo bai malaidani haike Chini tiprasano je muthangnani hinmani amono bokono phalmani klaya Chini Bubagra Chini bagai samung khlai tongo gelukurok no amono koinai kaham khlai jasai khaina hadi Chini Bubagra tini ajagao VIP lounge bo washroom bathroom use khainani bagai thangpuro hoito malai khena amsuksi karon ajaga srai Chini je TV no jongno ishor phunuguri kha jodi TV nukjagi hangka hoito jonogon rok Chini tiprasar rok Chini public rok hinipan man khamu je abo borok bai meeting khlai ka hini man khamu hiaba tini naikhlai naisa kaitor haikeba jisu haikeba bhagavan jesapano tongmani bagino Chini Bubagra kubui samung khlai tongmani bagino tini mangplio je TV kasoi thangmani abono buba jungno haikeba Chini tiprasar dofarok no thansa tongnani mario jung thansa tongnani jagao ishor jungno chuba khana hini ang wansugo angkai ang ase kolok live khailak
bebak lukurok no ani khakchangma tei hambai serenani musungo naidi omohai troll rok omohai target khai chini Bubagra no je tola khiklaina nai mani amo kono dino সম্ভব হংলাক কারণ সারা ত্রিপুরানি তিপ্রাসা chini Bubagra tei ishor जोंनो जत bebak no hamari hekeba जोंनो आशीर्वाद khlai tongo tawanadi जोंनो Bubagra phiroknani bagui no samung khlai tongo जोंबो samung khlai tongo khlainai tei tabukbo chini o mangpli no kaham ke buji arok na koinai kaham kainai di abo airport ni VIP launch ni room karon ajaga TV srai srai kai Indigo tei baki airlines ni departure tei arrival no rimani se bele bele no hambai jotono kaham kurung tongbai di haino news nugui omo haike viral lok takhali thinango kubui ni lamao jotono tong di hine ang jotono no hor kaham ini sanani musungo joto kaham kurung tongbai di chini tiprasa lukurok te joto lukurok no kaham tongbai di hine jotono no hambai chini maharashtra no hambai